Ko'ápe ko sapy'ánte jaju japuka hag̃ua memete ha sapy'ánte katu péicha omanóva rehegua ajépa. Che mandu'a che rajy'i arami mburukuja ne mandu'a umi kuña'i hu'ũ tuicha. Ha omanomi la che ru Ka'akupépe. Ha roho arami ndive la imanohápe, oĩ la ikajón péicha ha imesa péicha la altar ha pépe oĩ imesa guýpe ndaipóri mba'eve. Ha og̃uahẽ vove che reindy Graciela, kúakue ápe ñane rendápe. Ou Graciela ha omañágui Ofalta álgo upépe. Ha ohuguaúta ivaso'y ha omoĩ pe omanóva mesa guýpe. Upéva hi'ã che hoy'u hag̃ua tapére. Ha opyta che reindy ijahumba ha opyta oñembo'e, péicha hína oĩ la omaña hína la ore rúre, retekuére. Ha upéi che ñakãi la che rajy'i ha he'i che, Papa, he'i che, papa, he'i che, mba'éiko ojuka nde rúpe, he'i chéve. Ha mba'asy ha chupe. Hĩi, porque che mo'ã tía Graciela he'i. Ohecha la hũguahu la ka'i mba'éko chupe. Eh, la mano rehegua ñañe'ẽramo iñimportante pe he'i va'ekue Rubén, karai ñakanina omano ha ipahápe ou peteĩ ñakanina pe ipahaguévo. Upeichaite avei omombe'u va'ekue che Tadeo Zarratea omombe'u va'ekue che Juan Maidana omanóramo guare avei pe cementerio-pe og̃uahẽvo hikuái ñeñotỹ mboyve ojehecha hague peteĩ mitã rerahaha chagua oike cementerio kupe rupi ohasa. Juan Maidana jaikuaaháicha ojapo va'ekue la primera novela escrita en guaraní en versos hérava Mitã rerahaha. Entonces Mba'etekópa hína ára rupi? Hatãitereíma pio. Ha upévante chemandu'a jepa nde la ha'ete ku jaitira mba'éva. Chéve ko oje'e chopombe. Ág̃a che amano vove puku mba'e la oúnea. Chéve ko ko'ág̃a jahecháta ipombéro enamorado hína. Ko'ýte katu mba'épa la oúnea ndaikuaái. Néi, amombe'úta. Peteĩ pukarãmi he'íva ku Nelson Salsa. Oĩngo ojeikuaaháicha tape ka'aguy, ka'aguy karape, sapy'ánte ñumbuku ha oje'e oĩha malavisión. Ha oĩ katu osẽtereiha voi pe malavisión. Oĩ ojejuvy akue ha mba'e pe tape yképe ha upévagui ipóra ha algúno he'i ouha malavisión ave. Lo cierto y lo concreto malavisión ipukueterei morotĩ po'i ha ha'ete ku ojero'anungáva. Mombyry osapukáirõ. Huu! He'i mombyry, ñande ñañambohovái arã. Porque ñambohováirõ pe ñu cinco kilómetros ipukúva hína mbytetépema enseguida osapukái. Ha ñambohovái jeýrõ tuja og̃uahẽma. Ha upéva he'i mbohapy hãi oikutuha ñanderehe ha ñande retepy pegua ho'upaite ñandehegui ñandereja pirekue rei. Péicha oje'e. Ha hetaitereíma oĩ la ndikatuvéima la ka'arupytũ ojehasa peteĩ ñu puku rupi. Ha ndoikuaavéima mba'épa ojapóta, upéingo oñemombe'u sapy'a Peru rima oikoha de médico peteĩ valle mombyrýpe. Jahamína ñañe'ẽ aipokarave iporãva ikatu osolusiona ñandéve, he'i. Ha ojeho ñeñe'ẽ Peru ndive. Pépe ñahendu porãve. Ha ojeho ñeñe'ẽ Peru ndive, Peru rimándi, ha mba'épa la pene problema, he'i chupe. Ha pe malavisión amoite ñumbuku pegua la ndikatuvéi ore reja tranquilo, ore rohasase ka'arupytũ, hasýva rogueraha karrétape ndaikatúi chugui. Ha bueno, che asolucionáta, che ajukáta peve la pene malavisión he'i voi chupekuéra pe médico poderoso. Ha mba'épe ajukáta he'i? Ha ko pala ko yva mbyky'i ko'ápe che ajukáta he'i. Añetéiko ore ha mboýreko mbohapy vaka rehe. Oĩma mbohapy vaka. Ojeguerúma oĩ chupe ne hymba vakarã ha upéi pyhare pytũmby oho la mba'éiko pala mbyky'i eve. Ha voi pe las cuatro rupi ajahóma pytũmby mboyve. Ha ojoho ojo'o pe ñu mbytetépe, pe 2500 metroha rupi ojo'o la ñu mbytetépe yvykua. Ha'e upépe oike ha'e pe ykua'ive ha ohendu pe la once, la doce de la noche ipi la osapukái puku emoñu rembe'y gotyo la malavisión. Ha oje'e Perurima oñakãrapu'ãimia he'i ichupe. Ipo'ivépe hína, oguapy hese. Ha okañy, oúita malavisión, ohasa ho, ndojuhúi mavavévape. Oho ótro mba'éiko ñu rembe'ýpe, cinco kilómetro hína carrera péva. Upe riremi oñakãrapu'ãimi, he'i jey chupe. Ha upépe jey ohasa. Ndojuhu jeýma ha'e, oho jey hendakuete malavisión, diez kilómetros odipara hína mitã malavisión. Ha upéi oñakãrapu'ã jey el mismo grito, mismo grito, mismo grito. Ha pe dieciséis veces g̃uarã mitã ikũsẽmbáma ho'a ipy'aguapy malavisión mano. Ikatu hag̃uánte ndaipóri. Péa, aguyje.